Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat 80-iliivoq. Dronning Margrethe ilaquttanilu ukiut ingerlanerini nunatsinniittarnerminni nunatsinnik nuannarinninnertik isertorneq ajorpaat. Taamaariarmallu aamma kalaalerpassuit kunngikkormiuleritoqaat pingaartumillu ningiuat Dronning Margrethe nuannarineqartaqaluni. 80-iliisullu naapittarsimasai nuannarinnittaalu aamma pisimasunik eqqaamasaqarput. Taava dronningi tassa kiserianngivilluni tamaanga immaqa qitinik tikingajallugu imaanut aqqarami malittariaqarluni. Taava taanna uani assortuerisut oqarfigigamiuk nipangersivillugu ila herr Lannung. Aap ataqqinartorsuaq ilumoorputit, aap tassa nipangersivippat politikkikkut akulerutiginngikkaluarluni. Dronning Hisiat skuua. Tassa taamaasillugu taanna pigilerpara. Una takuakka taakku pikkorissuarsuarsuarsuarlugu. Taava eqqarsalerama tassa ajortut tikippaanganera immaqa tillikkukku. Soormitaavaana Dronning Margrethep qitini tikingajallugu immamut avalassimasoq. Lars Emil Johansenimut assortuisoq Dronning Margrethep soormitaavaana nipangersissimagaa. Dronning Margrethep Histiata aloqutaa Ane Sofia Nielsenip qanormita pissarsiarisimavaa. Pipi Nathansenillu aqqusernup aqqa tillissanerpaa. Politikerit politikeriusimasullu dronningimik naapitsisarsimasut kunngikkormiullu nunatsinni angalasarneranni immiussillutik angalaqataasarsimasut aamma dronningimik nuannarinnittut uani aallakaatitami oqaloqatigissavagut. Dronningillu ukiut ingerlanerini nunarput pillugu apersorneqartarneraniit aamma tigulaaralaartassalluta. Dronning Margrethep nunatsinniittarnerini politikkikkut suliallit dronningi qanimut naapittarpaat. 80-iliisorlu ima ilisaritinneqarpoq. Ilakkuminartupilussuuvoq. Uanga maluginiakkama annersarivaat aamma ilisimasaqartorujussuummat, tassami nunatsinni tunngasuni, angalaqatigisarnerini tupaallaatigisarpara ilaanni qanoq ilisimasaqartiginera aammalu soorlu uanga allamik isumaqaraluarlunga taava tamatigorpianga ajugaasoortarami, soorlu inuiaqatigiinnut tunngasunut, naasunut uumasunut tunngasunut, suni tamanik, oqaloqatigalugu assut ilisimasaqarnera taanna tupaallaatigisarpara. Angalaqataapput Naalakkersuisut siulittaasuat Lars Emil Johansen aamma naalagaaffiup nunatsinni sinniisaa Gunnar Martens. Dronning Margrethe ilutsialarujussuuvoq assut inoqatiminut pissuserissoq aamma ilisimasanut ulikkaartoq aamma inuppalaartoq. Ilisimasanut ulikkaarnera uagut oqaatigisinnaavara angalaqatiginerani arlaanni malugilerpara oqaluttuukkaanga kalaallit arnat nuilaqutaasa qalipaataa najoqqutaralugu suminngaanneersuunerat takuneqarsinnaavoq uanga nalusakka. Aamma tupigiusuttuallatsinnikuuaanga, Kalaallit Nunaanni raajanik tunisassiorneq pillugu ilisimasaqassutsimigut ila uggoralugu raajat taqatserneqarneq ajormata soorlu tunisassiaaneqartoq. Tupinnaannartumik tupaallannartumik ilisimasaqarpoq. Aamma inuppalaartuuvoq assorsuaq. Tassa, qanilaartupiloorujussuuvoq aamma ataqqeqatigiilluni ingerlasoqarnissaanik oqariartuuteqartarnera malunnartorujussuuvoq minnerunngitsumik tassa inuiannut kalaallinut ataqqinnilluni, Pissusilersortarnera aamma misigalugu tulluusimaarnartorujussuuvoq taamatut pisortatigoortumik qaaqqusaat akornanniilluni. Inuiaat kalaallit Inatsisartut naalakkersuisut sinnerlugit ataqqinartorsuaq qutsavigaara. Dronning Margrethe alapernaattorujussuuvoq taavalu aamma assut paasisimasaqarluni. Nunarput eqqarsaatigalugu nunatsinnut tunngasumik soorunami angalassagaangami imaluunniit nalinginnaasumik kunngeqarfimmi ilagimmagu, dronningeqarfimmi ilagimmagu, ilisimasassaasinnaasut qanganiittat nutaallu malinnaaffigilluinnaqqissaarsimagai, arajutsisassaanngilaq, aammalu nammineq takusani unikaallakkaangatta, angalaarnerup nalaani unikaallakkaangatta nammineq takusani apersuutigalugu nalilersueqateqarusuttartoq malunnarpoq. Tassani arlaleriarlugu naapittarnerani uanga taanna tassa malugisimasara inuk alapernaattoq inuk ilisimasanik inuk qanilaartoq. Aggustip ulluisa aappaanni maannakkut aquuteraalalluta Tasiilaminngaanniit siniteqqilaariarluta Sermiliup Kangerluatigoorpugut. Ullumi arfininngornermi dronningi siniteqqilaamut pingasunngulernerani tikippat malinnaaffigissallutigu aamma. Kunngikkormiut nunatsinniikkaangata KNR TV-miit aallakaatitassiortunik aamma angalaqataasoqartarpoq. Dronning Margrethe siulliulluni niuvoq. Taakkualu dronningi ima eqqaamavaat. Dronningi ilaquttanilu nunatsinniittarnerini arlaleriarlugu angalaqataasarnikuugama. Nuannertaqaaq, malunnartaqaaq tamarmik inuit ilassiornerit assorsuaq nuannarisaraat. Taavalu nunarput aamma assut nuannaralugu. Tassa inuttullu allatut ippoq. Arlaleriarlugu angalaqatigisarnikuuara imaattoq tassa angalaqatigileriarlugu aamma kikkut angalaqatigigalugit tassami ilisarsisalertarami allatulli inuttut ippoq. Inuppalaartorujussuugunarpoq. Kalaallit dronning Margrethe-mik qanimut naapitsisanngikkaluarlutik nuannarinnittaqaat ataqqinnittaqalutillu. Aappaa qiortarsinnaaniassaaq ilaa pikkunarnermut taava takorlooruk. Bibi Nathansen, 33-nik ukiulik, kunngikkormiulerituujuvoq dronningimillu nuannarinnilluinnartuulluni. Taassuma angerlarsimaffiata ungasinngisaani aqqusinermi immikkuullarissumi isaasalerlugu pulaarparput. Ja, tamassa. Tassa aajuna aqqusineq dronning Margrethep aappaa. Taava uanga Suloaq itsimi najugaqarpunga. Taamaattumik aamma aqqusineq naaporalugu. Tulluusimaarutigisarpara assut. Dronningi Bibip inuuneranut annerusumik sunniuteqarujussuanngikkaluartoq, taamaattoq dronning Margrethe Bibip uummataani immikkorluinnaq inissaqarpoq. Tassami inuuninnut imatut pingaaruteqartorsuunngilaq. Kisianni nuannaartorivara assut tassami. Pikkugivippara. Aanarerusuttaraluarpoq. Bibillu ataqqinartorsuarmik Danmarkimi takunneqqaarnini puiguikkiussimavaa. Tassa eqqaamavara meeraallunga Værløsemi takunikuullugu dronningi. Ima kommunimut isertoq. Qasseeraannarnik taamani ukioqarsimanerpunga. Kisianni eqqaamaqqissaarpara taanna qamuuna ima pissangaammerujussuarlunga imaat. Nuannaartorivissorlugu ilaa. Dronningertaqarmat sukkanerpaamik pisiarivara. Tassa taanna piinnarlugu. Aana kunngikkormiuleritooq alla, tassa 83-inik ukiulik Ane Sofia Nielsen. Taanna dronning Margrethemik nuannarinnilluinnartuuvoq. Imatut akimaniarpasittuunngilaq, inuppalaartoq, qitornaat aamma taamaapput. Uanga isumaga malillugit. Kusanartutut imminut takutinngisaannarpoq. Uanga isumaga malillugu. Inuppalaartuuvoq. Taava aamma inoqatiminnut soorlu ataqqinnittuulluni. Taamaattumik ataqqivara. Så er vi indenfor i Godthåbshallen til den store fest med over 1200 deltagere. Ataqqilluinnakkaminillumi aamma feesteqateqarsimanini tulluusimaarutigilaanngitsoorneq ajorpaa. Taamanikkut dronningerput katerarnikuuvoq meeraqalereerput. Taava taamaalilluta tamaanga tikikkamik, taava qaaqqusaagatta uigaluaralu haalimut festeqqulluta Junnup formandiugallarmat. Taava festeqatiginikuuvugut aamma haalimi, soorlu taama saperpoq. Dronning Margrethep nunatsinni angalasarnerpassuini politikerit politikeriusimasullu peqataasarput. Angalaqataasarsimasullu imannaannaq puigugassarinngisaminnik dronningi eqqaamasaqarfigaat. Dronning Margrethe uigigaluanilu prins Henrik 2011-mi nunatsinniimmata Kuupik V. Kleist taamani Naalakkersuisunut siulittaasuulluni angalaqataavoq. Angalaneq sapaatit akunnerinik pingasunik sivisussuseqartoq sila peqqutigalugu pilersaarutinik allanngortitsiffiusaqattaangaatsiarpoq. Taava tassani angalanermi eqqaamanarnerpaat tassaavoq Qaanaamut sakkutuut umiarsuaanninngaanniit ikaarnialeratta tulaffiunnginnami sikoqarnermi sikualunni ulikkaavikkami sissaq aamma Qaanaap saava ila ikkarlugit timaatungaani ikkattuarakasiugami. Taava sissaq ungasillugu suli niusariaqaleratta umiatsiaq naqqinnimmat. Taava dronningi tassa kiserianngivilluni tamaanga immaqa qitinik tikingajallugu imaanut aqqarami malittariaqarlunilu sissamut taava tassa apuuppugut sissamilu atisagut taarserlugit taava inuit naapinnissaat taava tullinnguuppoq. Taanna assut eqqaamanarpoq aammalu qungujunnarluni. Nunatsinni pinngortitaq uumasullu dronningip aamma nuannarilluinnagarigai Hans Enoksenip maluginiarsimavaa. Puiunaatsorsiarivakka taamatut qanilaartumik uagutsinnut aamma ataqqinnilluni pissusilersortarnera taavalu aamma nunatsinnut pinngortitavut qanoq ataqqinnitsiginera inuinullu. Minnerunngitsumillu aamma soorlu angalaqatigalugu soorlu uumassusilinnik allanillu takugaangatta soorlu arferit allallu qanoq nuannaartigisartut takusinnaallugu assorujussuaq nuannertarpoq ilagalugu. Politikeriusimasup Josef Motzfeldtip dronningimik angalaqateqartarnermini eqqaamalluagaasa ilagaat Qaanaami Tunullu avannaarsuani angalaneq. Nerlerit inaanniit sakkutuut angallataannut ilaallutik Ittoqqortoormiinukarnerminni Josef Motzfeldtip dronning Margrethe puigunaatsorsiffigisimavaa. Taava alutornartumik eqqaamasama ilagivaat silagissorsuugami taava sunaaffa dronning Margrethe umiarsuup qaani tamaani arlaanni pilluni isigisani nunat killequtagut Naleqqat suunersut qaqqat qaliparujoortarsimagaa sunaaffa angerlaruni qalipaqqissaagassatut annertuumik suliariumaakkani. Taakkulu neritinnata naalakkersuisarfiani taassuma umiarsuup tikitissioqqooqqaaq taakku arlaat tritonniunngikkuni taakku arlaata aquttarfiani naalakkersuisarfiani naapittaratta taava tassani ullumiummat titartarsimasani naalakkersuisarfiup igalaavini iliorarlugit saqqummersittarpai tamatsinnut isiginnaavigassanngorlugit. Naalakkersuisut siulittaasuat Lars Emil Johansen, Kuuna Martensilu. Angalaqatigiittarnerni aamma ilaquttat eqqartorneqaraangata dronningip inuppalaarnera ersertartoq Lars Emil Johansen oqarpoq. Ernutsiulereerluni uanga aamma ernutaqalereerlunga tikeraarnerisa kingulliit arlaanni peqataaninni. Ernutama ilaat Natuup inuulluaqutikkamiuk taama mikisunnguamik Natut dronningigut oqarsinnaagami oqarami honningigut inuulluarali. Taava taamatorpiaq oqarlunga dronningi oqarfigigakku honningigooq Natumi inuulluarali. Nuannarigaaramiuk assut qungujulluni inequppasilluni aanaatut allatullu inequppasilluni qujavoq Natullu inuulluaquteqqullugu. Tassa inuk persuarsiornerni Aammalu inuppalaarnerni tamatigut eqqissisimasuuvoq toqqissimasuulluta. Dronning Margrethe namminersorneq pillugu KNR TV-miit 2009-mi apersorneqarpoq. Nunatsinnilu angalasarnermini sunik eqqaamasaqarnersoq aperineqarpoq. Hvilke oplevelser husker de bedst fra deres mange rejser i Grønland? Og der er så mange. Det har jo været, jeg har siddet og regnet ud, at jeg har haft otte store rejser på Grønland, begyndende i 1960. Men jeg kan slet ikke holde tal på de mindre besøg, jeg har haft rundt omkring i ganske kort varighed og med kun besøg på et par steder. Og ja, det har altid været en dejlig oplevelse. Det synes jeg er fuldt af gode minder fra det ene og det andet. Hvad betyder den grønlandske natur og den grønlandske folkesjæl for Hendes Majestæt? Naturen betog mig jo lige fra starten, og også menneskene. Det er helt klart. Og naturen kan jeg slet ikke blive færdig med. Det er virkelig sådan en af de, det er virkelig for mig en kilde til inspiration, simpelthen. Og glæde og beundring, fordi jeg synes, at det grønlandske natur er jo noget, der ikke kan andet end betage en, og det er ligegyldigt, hvor man kommer. Og det er fra de større byer til de små og til de øde steder. Det griber. Jeg har læst et sted, at de har sagt, at de var et ødemarksmenneske. Så det er der jo også rig lejlighed til at leve ud. Det er der, det er jo netop rigtigt, at der er et eller andet, der er utrolig lokkende ved ødemarken, ved de store vidder, ved de store udsyn. Og det er nok også noget af det, der bor i de fleste grønlændere, den betagelse af det store og det utrolig rummelige natur, men også respekten for en natur, der er så voldsom og så stærk og styrer menneskers liv i Grønland på en måde, som vi slet ikke er vant til at tænke på det i Danmark. Enhver rejse i Grønland er en oplevelse, der ikke glemmes. Sådan er det vist for de fleste. Kunngikkut 1982-imi Kujataaniinneranni Niels Pavia Lynge KNR TV-miit immiussiartoqataavoq. Erik Aappalaartup tikinneraniit ukiut 100-nngornerat taamani nalliuttorsiutigineqarpoq. Jonathan Motzfeldtilu Qaqortukuluup oqaluffitoqaani naalagiartitsissammat immiussiartorniarlutik Qaqortumiit aallarnialersimapput. Taava taamani eqqaamavara sapaammi ullaakkut itileriallaratta Qaqortoq putsersimavoq. Iluamilluunniit qanittumi ersittoqarpiarani. Heliportiliarpugut sioqqutsilluta soorunami. Taava tassa utaqqisitaavugut. Kinguarteqattaarpaa aallarnissarput. Taava qulinngulermat timmisartortartoq alakkaap oqarluni: Qaa, misiliiniarta, ikeriarlusi aallaqaagut. Isigisaqarpiaratta. Sissaq sinerlugu helikopteri nikiminerpartarluni ilummukarpoq. Sivisuartukasimmik. Assut ilaasuulluni pissanganakujullutik. Qaqortukuluup tikileratsigu imaat pujoq tammariartorami, tammariartorami. Oqaluffitoq eqqaani miippugut. Taamanilu taava tassa naalagiarneq immiupparput nuanneqisoq. Tamassi tikilluaritsi maani naalagiarnitsinnut. Tamatumalu katersuussimanitsinni patsisigisagut nalunngilagut. Naalagiarnerput taasariaqarpoq eqqaaniaanertut kristumiunut angutinut arnanullu meeqqanut inuusuttunut utoqqarnullu. Aammalu uppernermik nassuerutiginninnermik naalagiarnertut naalakkatsinnut pinngortitsitsinnullu. Atagu kunngikkormiulerituut uterfigeqqilaariartigit. Kunngikkormiut tikikkaangata tikilluaqqullugit naasunik tunineqartarput. Ane Sofie Nielsenillu pania naasunik tunniussisussanngorsimavoq. Paninnguara naasumik tunisimmat. Tikimmata naasumik taamaalluni iserluni pilerpoq. Allamik anniit Davidsen borgmesteriat. Uiatsiu taama. Mor, dronningi tikimmat naasumik tunissavara. Aa, ingallugu uanga dronninginnguaq qullartikkaangakku. Tassa uannut dronning isumalerujussuuvoq. Imatut pingaartorsiutigineqassammat. Piipip kunngikkormiut nuannareqigamigit atuakkanik katersivoq. Saqqummertullu nutaanerpaat pigerusuttarpai. Nutaaq kingulleq. Suli nunatsinni immaqa tikissimannginnami suli taanna pisiarinngilara. Kisianni sianerfigitissaanga ingerlaannaq. Tikippat. Taava una atuagarsuaq. Atuagannguaq. Akisulaarami taava kisianni taava Danmarkiminngaanniit overvægterujorujorujorujussuarlunga angerlaannikuuara taava akisuneq immaqa dobbeltimik taava akeqarluni. Kisianni assinik imaqarpoq nuannersorujussuuvoq. Ja. Una nunatsinnut tunngasoq. Ima genbrugimik pisiara. Tikka aamma eqqumiileq kisianni nuanneqaaq. Piipip dronning Margrethamik sooq taamarsuaq pingaartorsiutiginnittarnini annerusumik akissutissaqartinngilaa. Oqaluttuarisaanermilli soqutigisaqarnini kunngikkormiunik nuannarinnilluinnalersimanerminut pissutaasoralugu. Tassami meeraallunga uanga atuffatsinneqartarama. Taava makkua oqaluttuatoqqat, oqaluttuat nuannarisarlugit. Taava oqaluttuarisaaneq aamma atuarfimmi nuannarisorujussuusarlugu. Taava ila piffissaq kina kunngiugaqanga. Taanna pisoq qanga piva taava tassani kina kunngiua. Taamatut eqqarsartalerama taava tassa kunngikkormiut imaat, qanoq. Malugisalerpakka taava nuannaartorinera taava tassanngaanniit takkussimassaaq. For ansvaret ligger ikke hos Landstinget alene. Det hviler på hele det grønlandske folk. Kunngikkormiut politikkimi pisunut aalajangersimasumik pituttorsimasussaanngillat, kunngikkormiullu taamaannerat Piipip tarrarsorfigilaarsinnaanerarpaa. Tussagasiortutut uanga ilinniagaqarama. Taava ila politikkip tungaatigut isumaqarsinnaannginnama. Taava una aamma nuannarigakku dronningi politikkikkut arlaannaannulluunniit attuumassuteqanngilaq. Taava uanga aamma imminut taama isigisarlunga. Taannartaa ilaanni aamma nuannaralugu. Med lov skal land bygges, står der som indledning til den ældste lov i Danmark. Dronningi politikki pillugu isummaminik ersersitsisussaanngikkaluarluni politikkikkut pisut peqataaffigisarpai. Lars Emil Johansen aprilip 16 1971-imi politikeritut qinigaaqqaarpoq. Dronning Margrethe taamani 31-nik ukioqalersoq. Johansenillu politikkikkut suliaqalerluni aallartikkami dronning Margrethe taamani kunngissaasoq eqqaamasaqarfigaa. Taamani aasaq 71-imi uanga politikeri nutaaq. Taava Hansip tikinneraninngaanniit ukiut 250-inngortorsiornerat nalliuttorsiornermi ilaagami. Uangalu oqalugiarama isumaqatigineqanngitsorujussuugama. Hansi isornartorsiorpallaaluatsiarsimagunarakku. Taava peqataasut qallunaat politikerit arlaat assorsuaq malersoramik ulloq naallugu. Taava unnukkut nerersuarnermi, unillatsiarnermi naqqeqqani nikorfasugut assortuulluta taava kunngissap ornillugu oqarfigaanga: Nuanneq Johansen, inuusuttut kalaallit isumaminnik saqqummiussalersut. Taava taanna uani assortuerisut oqarfigamiuk nipangersivillugu: Ila hr. Lannung. Aap, ataqqinartorsuaq, ilumoorputit, aap, tassa nipangersivippat politikkikkut akulerutinngikkaluarluni. Taamaattoq aamma nuannersorujussuarmik malunnarsivoq taamaalilluni nipangersikkaa oqarfiginngikkaluarluni nipangerniarit. Gud bevare Grønland. Guutip Kalaallit Nunaat sianigiliuk. Gud bevare Danmark. Guutip Danmarki sianigiliuk. Nunatta oqaluttuarisaanerani politikkikkut pisut pingaaruteqarluinnartut Tassa 1979-imi namminersornerulerneq aamma 2009-mi namminersorneq eqqunneqarmata dronning Margrethe peqataaffigai. Niels Pavia Lyngilu pisuni aallakaatitseqataavoq. Siullermik raatiumiikkallarama 1979-imi maajip aallaqqaataani namminersorneruneq eqqunneqarmat. Namminersornerunerup inatsisaa landsrådip taamani siulittaasuani Lars Chemnitzimit tunniummagu toqqaannartumik raatiukkut aallakaatipparput. Taamanilu uanga landsrådip ataatsimiittarfianinngaanniit aallakaatitsivunga teknikeritut. Taamani tassa puigunaaqaaq. Inuit nunatsinni namminersulerneranni, ullortunersiorneranni, inuiattullu ullorsiorneranni KNR TV-miit peqataaffigisinnaagatsigut isiginnaartartugut nuannaarutigaarput. Namminersorneq 2009-mi eqqunneqarmat pisunik TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsineq KNR TV-p oqaluttuarisaanerani aallakaatitsinerit annersaasa ilagaat. Taamani inuiattut ullorsiornermi Nuutoqqamiit pisarnertut aallakaatitsisoqarpoq. Kunngikkormiullu aamma tikipput. Taassuma kingorna naalagiaqatigiinneq aallakaatinneqarpoq. Danmarks Radio DR2 toqqaannarlugu tassa taakku pisut aallakaatikkatsigu aamma taamaammat annertuaartorujussuarmik aallakaatitsinerugami. Taassumalu naalagiarnerup kingorna Inatsisartut ataatsimiittarfianni namminersornerup inatsisaa taamanikkut Inatsisartut siulittaasuanni Josef Motzfeldtimit dronningi aamma tunniummagu. Tassa taakku marluk nunatsinni naalakkersuinik pingaaruteqartut marluk peqataaffiginikuuakka, dronningi eqqaagaangat tassa taakku aamma eqqaaserpakka. Det er et stort øjeblik, også for mig, kunne overrække selvstyreloven til dem, og dermed til det grønlandske folk. Og så vil jeg ønske dem Gud i vold. Josef Motzfeldt namminersorneq eqqunneqarmat Inatsisartunut siulittaasuugami namminersornerup inatsisaanik tigusisuuvoq. Soorunami inuiaqatigiit nunarput tamaat, inuiaqatigiit nunarput tamaat sinnerlugu taamatut misigisaavoq aamma imnikkuullarissoq, pingaartorsiornartoq, taavalu tikeraat nunat allamiorpassuit, kitaaninngaanniit, kangianinngaanniit, nunat naalagaat assigiinngitsut præsidentit, dronningikkullu. Inatsisartut oqaluttarfianinngaanniit inuiaqatigiit sinnerlugit inuiaqatikkalu namminersornerup eqqunneqarnera pillugu oqalugiaatinni pingaartitattut taajukkakka naalakkersuisuusut taamanikkut Inatsisartuusut sinnerlugit oqalugiaasia taanna. Misigisaavoq immikkuullarissorujussuaq aamma persuarsiornartoq. Dronning Margrethe namminersorneq pillugu apersorneqarnermini ima oqarpoq. Det er jo meget spændende, at man får et nyt landsstyre, samtidig med, at man får en landsstyrelov, en selvstyrelov, som er helt ny. Og det er nok meget betegnende, at der sker et skifte netop på det tidspunkt. Og jeg tror, det må være til stor inspiration for alle i Grønland, at man tager fat på noget nyt, også med nye kræfter. Hvilken betydning vurderer Hendes Majestæt, at selvstyret vil få for den grønlandske befolkning? Ja, men det vil jo vise sig, om man så må sige, efterhånden, som man lever med selvstyreloven og dens følger, og hvad den bringer, og hvordan den bliver anvendt. Men selvfølelsen for det grønlandske folk, den er jo helt klart får et vældigt løft ved dette her. Dronning Margrethe uigigaluanilu Prins Henrik 1970-imi nunatsinneeqatigeeqqaarput. Kingornalu nunatsinnut tikeraaqatigiittarnikooqalutik. Min første rejse til Grønland, det var til østkysten. Jeg oplevede Grønland i 69 fra, nej. 70 var det. 70, ja, hvor? Godt. Og det var i Angmagssalik. Og så det var en stor, stor begejstring. Så efter det, jeg kom mest på vestkysten. Det har altid været, og hver gang er det en fornøjelse. Tikimmata sila pueqqukuluppoq, sunaaffali ullup ingerlanerani seqinnilerumaarmat. Dronning Margrethep prins Henriugaluullu aappariittut inuunerat kunngikkormiunik angalaqateqartarsimasut eqqaamasaqarfigaat. Meeqqat naasunik tunisisut nuannarineqavittarput. Dronningikkut prinsilu ilisarit tassami imatut eqqaamanerusarpakka ila sorpassuit tamakku pisartut saniatigut. Periarfissatit tamaasa soorlu uanga isinni. Eqillutik ningulaartarnera taanna. Soorlu asallutik timitik imminnut attortillugit. Oqaluutikujullutik allat tamaasa puiulaarlugit. Taamatut inunnik allanik avissaarlutik nuannisapallalaartarnera uanga puiunaatsittarpara assorsuarlu nuannarisarlugit sorliginii qissimillattaallu. Dronningi ulunnattoq. Prins Henrik allakkanut ammaatitaarpoq usorsisimaaruteqisaminik. Prins Henrik pissusaat assersuunnikuuara soorlumi kalaallit aappariittoqqat ila aappaa avammut sammisumut sulialik. Aappaa angerlarsimaffimmi naalagaq. Tassa dronningi avammut sammisumut suliaqarpoq. Taavalu umiarsuarmi ikaaragatta prins Henrik naalaganngortarluni. Pissusaat piniartukkormiunut eqqaanangajattuuvoq soorunami allaanerujussuuvoq kisianni imminut pissuseqarnerat. Dronning Margrethep angajoqqaavi kong Frederik aamma dronning Ingrid 1952-imi nunatsinneeqqaarput. Da mine forældre kom hjem fra den første rejse i 1952, hvor de jo havde haft en fantastisk oplevelse. De fortalte om det, og de viste de mange gaver, de havde fået. Vi fik jo også selv, mine søstre og jeg, gaver. Vi fik vores dragter. De viste billeder, og der var optaget film. Og vi gik sådan op i det alle tre, og måske allermest jeg, fordi jeg var den ældste, og jeg var 12, så jeg gik meget op i den rejse. Og tanken om engang selv at komme til Grønland, den var helt levende på det tidspunkt. Dronning Margrethep angajoqqaani ilagalugit 1960-imi nunatsinneeqqaarpoq. Dronningi kunngissarlu niviarsiarannguani marlunni SAS-ip Kangerlussuarmi immikkoortortaata pisortaata paniini naasunik tunineqarpoq. Kunngikkormiullu tikikkaangata kalaallit persuarsiortaqaat. Tikeraarnerisalu ilaanni Ane Sofie Nielsen qittattunut akuusimavoq. Tupinnartukulussuugami ilaa kunngikkormiulerituujusupilussuugami kalaallit. Uanga pingaartumik. Uanga kunngikkormiunut imaakkama. Taava kunngikkut tikeqqaarmata ilumut taamani parakkersuaqarallarmat massakkut Røde Kors pisiniarfiuta Ole Svarhusiugallarmat. Akianiit parakkersuaq atagallarmat. Tassani qittalluta inoqangaarami natik nakkarlugit. Nakkaarallutik, nakkangajallugu uanga annallunga. Ilaa seminariat silataani ima naatsiiviani qittattut. Ilaa parakkersuarmi qittattut. Tassa annappunga. Kunngikkormiut nalliuttorsiussagaangata tikeraassagaangatalu Bibi Nathansen arajutsisaqarusunneq ajorpoq. Kunngikkormiunilli nuannarinnginnini nipituuliutiginaveersaaqqaarsimavaa. Taama oqarfigineqarnikuugama utoqqaat kisimik taamaattartut. Taava nipaatsumik atorpara. Allanik oqanngilanga, kanngugivara. Taava immaqa kisianni ukiut qulit matuma siornaasimassaaq cirka. Taava, naa, taamaattoqarsinnaanngilaq. Kammalaatinnut oqaqqaarpunga qitutsiliivilluni, illariililluni. Taava kisianni tassa imaat nassuerutigiinnartariaqarlugu taava imaat. Taava kisianni imaattoq. Tassa oqarpunga, oqaasertalerpara, taava taamanikkulli naamik kanngugiunnaarnikuuara. Timaani Thomasine ataqqissima puisimik pilannermik takutitsivoq. Aatsaat takusunit alutorineqaqaluni. Aammami taama pillaritsigisut qaqutigunnguatsiaramik. Kunngikkormiut nunatsinni inooriaatsitsinnik kulturitsinnillu soqutiginninnerat nuannarinninnerallu aamma maluginiarneqarpoq. Dronning Margrethellu avammut saqqummernermini kalaalerpaluttunik atikkersortarnera kulturitsinnillu siammartereqataasarnera nunatsinnut sunniuteqarluarsimasoq apersukkagut oqarput. Puisinniarnerup nalaani ammit avammut tuniniarniarneqartarnerat qanoq ajornartorsiutaalertigisut taannartaa uniffiginngilluinnarlugu ilaatigut illersuilluni puisi amiinik kavaajeqarluni takutittarnera. Aamma tassuuna takusinnaavarput qanoq inuiannut kalaallinut asannitsigisoq aammalu illersuitigisoq tassa. Taakkua aamma nappaatinut allanullu soorlu angajoqqaavi aamma napparsimajussuarmik pilersitsiniarnermik peqataanikut sorpassuartigut tassa tulluusimaarutissaqarpugut taamaattunik naammattuisimagatta inuunitta nalaani. Isumaqarpunga dronningikkut tassami ilaqutariit tamarmik kulturitsinnik pingaartitsinerat assorsuaq nuannaarutigisariaqaripput. Nuannariinnarnagu aamma siaruartertaramik nunanut allanut soorlu ila puisi amiinik atisalianik atillutik, atisalersorlutik allanut takusassiaritittarnera taanna nuannareqaara. Taavalu ila aamma malugisarpara dronningi uagut kulturiinnaatsinniunngitsoq. Aamma dansk kulturiani pingaartitsisoq. Soorlu ilisimagaa inuiaat nukittumik, inuiaat nukittussagunik, kulturia aamma nukittusuujussasoq. Ila soorlu taannartaa uanga assorujussuaq nuannarisarpara. Aamma nammineq ila assassullaqqissuuvoq, assut nuannaartunarluni. Imaat kulturimik pingaartitsinertik dronningi kunngissakkut peqatigalugit ukiarmi aamma malunnartippaa naalagaaffeqatigiit tamarmik peqataaffigisaannik illussaarsuarmi Fredensborgimi kulturisiortitsigamik torrallataalluinnartumik. Nalilissagukku isumaqarpunga nunatsinnut aammalu inuinut annertunerpaamik iluaqutaasimasoq ukiut ingerlaneranni aammalu erseqqissumik kunngikkormiut ataatsimut isigalugit nunatsinni soorlu uumassusilinnik inuuniuteqarnerup illersorneqarnissaanut isummersortarnikuunerat, isummersortarnerat, puisi amiinik atortarnerat, Danmarkiminngaanniilluunniit, oqartarpunga uanga Danmarkiminngaanniilluunniit kunngikkormiut nunatsinni nuannarineqarnerupput. Taamaammat namminersulerniarnerup eqqartorneqarnerani ilaanni qungujullunga oqartarpunga kunngikkormiut ilanngullugit uagut tiguinnassavagut danskit taama apeqqusersuitigisut. Tassa dronning Margrethe dronningiunera pillugu qularnanngitsumik kalaallit uagut Danmarkip kunngikkuinit nuannarinnittorujussuuvugut. Soorlu ila namminersulivinnissaq eqqartorneqaraluaraalluunniit kunngikkormiunit avissaarnissaq soorlu eqqartorneqavinneq ajortoq. Aamma ila kunngissaq, aamma kunngissap qitornai, ila kunngikkormiut tamarmik nuannarinnittuaannarmik Kalaallit Nunaanni nuannarineqartuaannartillu. Aamma taanna ila inunnik ataqqinninneq, asanninneq, kunngikkormiut takutittagaat nunatsinninngaanniit uagut tamatta soorunami taanna illuatungilertarparput. Takorloortarpara nunarput namminersuleraluaruniluunniit immaqa Danmarkip kunngeqarfianut, imaluunniit kunngikkoqarfianut arlaatigut attuumassuteqarsinnaavoq soorlu Commonwealth-ip tungajak ittumik naluara. Kalaallit Nunaanni namminersornerup eqqunneqarnerata kingorna kunngikkormiut nunatsinni qanoq inissisimalernissaat pillugu dronning Margrethe aperineqarami ima akivoq. Hvilken betydning forestiller De Dem, at kongehuset vil få i et nyt selvstyrende Grønland? Det er mit indtryk, at den rolle, vi har spillet over for Grønland i de forgangne 30 år, i mange henseender må være den samme, som et særligt personligt bindeled mellem Grønland og Danmark, og også som en del af rigsfællesskabet. For os personligt i min familie, der er det, skal vi sige, forstå mig ret, det gør det ikke nogen forskel, for jeg synes, at Grønland er stadigvæk Grønland for mig, og et land helt for sig, og et folk helt for sig, men som har været en del af familien, den rigsfællesskabets familie, igennem mange, mange generationer, og det håber jeg inderligt, at det fortsat må blive ved på den måde. Så De forestiller Dem ikke, at kongehuset vil få en mindre betydning, når Grønland bliver Det kan jeg jo ikke vide. Ingen af os kan se ind i fremtiden. Men jeg føler, at der stadigvæk går nogle meget stærke bånd mellem befolkningen i Grønland og min familie og mig. Og jeg ved det sandelig er meget klart, står meget, meget klart for kronprinsen ikke mindst, men også sandelig også for mig. Så selvom et selvstyre betegnes som skridtet forud for selvstændighed, så kunne De ikke forestille Dem, at båndene totalt nogensinde ville blive kappet mellem Grønland og Danmark? Ja, ikke de følelsesmæssige. Det kan jeg ikke forestille mig. Kunngikkormiut kalaallisut assuartarnerat kalaallinit tulluusimaarutaasaqaaq. Arnalli kalaallisuui atussallugit iluarnerpaarsuunngitsut dronning Margrethep nalunngilaa. Det er vist nok lidt nemmere for prinsgemalen med et par små, med et par korte kamikker og en hvid festanorok. Jeg vil sige, at jeg går gerne med den grønlandske nationaldragt, men det er ikke det mest komfortable, jeg har. Men det er for mænd, det er varmt, og det er komfortabelt, og det er praktisk også. Makkua nersornaatsiarpassuit Qaqortup annoraavani siassimapput, aamma neqaat tassa. Dronningi aamma kalaallit avittagaannik tungujortumik kusanartumik taaskeqarpoq. Massakkut tassa biskoppip tikilluaqquai ataqqinartorsuit. Kunngikkormiut kalaallisut assuaraangamik akimaniarpalaartuunnginnerminnik takutitsisartut kunngeqarnermik pingaartitsisoq oqarpoq. Soorlu assersuutigalugu dronningerput kalaallisooqarpoq. Takutippaa uagut aamma kulturerput qanoq pingaartitsigigaa. Taava aamma puigunngusaannarpara kunngissaq Marylu qitornakasiilu ilaallu tikimmat. Naa, aatsaat taama inequnartigisunik. Kalaallit. Naa, ataasikkasi Avanersuaq. Marlukasiit Avanersuarmiut atorlutik. Naa, aatsaat taama meeqqanik inequnartigisut. Taamaattumik takutippaa qanoq inuppalaartiginertik. Imaattumik kusanarniaratik kisianni inuppalaartuullutik. Taamaattumik ataqqisorujussuuakka ataqqimmatigut. Ja. Ane Sofia Nielsen, kunngikkormiunik nuannarannippallaaqimmat ikinngutaata taamaalluni tammajuitsussaanik tunisimavaa. Aana dronningip hiistiata skuua. Københavnerip ikinngutima oqarfigigaminga Hansu. Dronningileratoqaatit. Dronningi hiistiata skuua. Una piniaruk aappissuara. Sunamita ajorpoq. Nunatsinnikkut Qamunga ilinngilara kisianni uunga ilivara pissutigalugu hiissip skuuagooq ataaqqullugu pilluarnermik isumaqarami. Taamaattumik ataaqquttut tamarmik pilluarnermik tunineqartarput isumaga malillugu. Taava ilissi aamma pilluarnermik tunitippusi ataaqqukkassi. Una marloriarlunga atuarnikuuara. Bibi Nathansen kunngikkormiut pigisimasaannik suli peqanngilaq. Nuummili aqqusernit ilaata aqqa silaqarfiginnginnamiuk isumapiloqalersimavoq. Una takuakka taakku pikkorissuarlugu. Taava eqqarsalerlugu tassa ajortut tikippaannga, immaqa tillikkukku. Taava kisianni paasigakku straffeattestinnut immaqa allassimalissasoq paasisaassaguma. Taava kisianni ilumuillugu tillinnavianngilara. Taamaattoqarnavianngilaq kisianni pigerusuttorujorujorujorujorsuugaluarpara. Haja. Taava eqqarsarpunga assileriarlugu assiliaatigisinnaavara. Kisianni imaattoq nakkassagaluarpat taava igiinnarneqassava tassami. Naa. Pikkugivippara. Bibip dronning Margrethe-mik nuannarinninnera ima sakkortutigaaq allaat dronningip firseriliinissaanut Danmarkiliarnissaminik pilersaaruteqalersimagaluarluni. Tassa apersortitsiartortussaagaluarama maajimi. Taava sivisoorujussuarmik eqqarsaatigereerlugu taava aalajangerpunga, naa, uanga aprilip 16-ianni Københavnimiikkusuppunga. Taamaattumik angalanissara ima siuartippara, Danmarkiliajaarlunga. Aprilip 16-ianni uanga nammineq Amalienborgimukarusukkaluarlunga assut. Fantalereerlunga ila apersortitsilerutta kalaallisoortussaagama. Taava fantalerpunga, naa, immaqa Amalienborgiliaruma ima kalaallisoorlunga. Kisianni taanna ingasagiisa. Ima kiaguppallaassaaq. Ima naamik sussaarpara. Nå, taava kisianni takorluulereerlugu ima sunik atisaqassanerlunga, suut iverutit, soorlu kalaalerpaluttunik atorniarlunga. Taava, nå, kisianni taava bilitsisivunga. Aqaguani nunarput matuvoq. Aallarsinnaanngilanga. Aallarsinnaajunnaarpunga, bilitsera utertiinnarpara. Taava immaqa 90-iliippat. Tassami uanga allamik dronningeqarusunngilanga. Soorlu tuluit dronningiat. Pikkuginngilara. Imaattoq. Inuppalaarnera uanga dronningitta inuppalaarnera uanga nuannarigakku assut. Taavalu soorlu dronningi, Tuluit Nunaanni dronningi ila assaaluunniit takusinnaanngilaq ila qanoq. Inuppalaarnerujussuugami uagut dronningerput. Taavalu ila nunatsinni nuannaartoq. Nunarput nuannarivaa assut, pingaartippaa. Taamaattumik aamma sunniuteqarpoq. Uanga kalaallit tassami. Uanga misigissusinnut, kalaaliussusinnut. Kunngikkormiut nunatsinni angalaqatiginerani aggustip 14-ianni 1997 Kullorsuarmut apuuppugut. Imanna pingaaruteqarpoq meeraallutali ila angajoqqaagut nuannarinnittuugamik kunngikkunni imaattoq. Sunnertittarsimanerluta naluara. Kisianni dronning Margrethe uannut pingaaruteqaqaaq. Isumaqarpunga uannuinnaanngitsoq aamma arnarpassuarnik pingaaruteqartoq. Inuk silatuujugami. Taamaattumik oqalugiutigisartagai tamaasa tusarnaarusuttarpakka imartusaqimmata. Isumaqarpunga tanngassimaarutigisariaqaripput taama qarasaritsigisumik dronningeqaratta. Dronning Margrethemik qanimut naapitsisarneq soorunami aamma nuannersunik qungujunnalaarsinnaasunillu misigiffiusartoq angalaqataasarsimasut oqarput. Tassa pujortarniakuinnersuaq taanna eqqaasinnaavara. Nalunnginnamiuk aamma uanga pujortartartuusunga. Taava soorlu ukiumoortumik Folketingimi ilaasortat imaluunniit naalakkersuisut ukiortaarsiortinneqarneranni kiffamik arlaannik aatittarpaannga tamatigut pujortaguleraangami. Taava teqeqqunnguamik pilluta kiffaasa ilai arsakoorfinnguamik tigummilluni taava tassa pujortartarpugut tassanilu oqaluutilaarluta. Nuannersumik eqqaarusuppara imaattoq. Uanga valserneq ajorama. Taava qitittussanngoratta isumaqatigiippugut mitsimaassasugut. Tassa inuppalaartumik taamatut aamma pissuseqarpoq. Ataqqinartorsuaq Dronning Margrethe aappaat kalaallinik nuannarinnittoq kalaalerpassuillu tulluusimaarutigeqisaat 80-iliisoq ima oqaasissaqarfigineqarpoq. Qutsavigerusuppara dronninginnguarput nunatsinnik asinnittuummat. Asanninnilu qitornaminut ingerlateqqillugu nunarput qanoq aamma Danmarkimut atalluinnartigisoq uanga isumaga malillugu. Taamaattumik isumaqarpunga kalaallit tamatta pilluaqqussagipput tamatta nikuilluta hurraartuulluta. Ajunngilaq taamanna hurraartuukkaluarutta. Taava pitsaanerussooq pingasuinnaanngitsut. Siullermik arlaannik nalliuttorsiornerani inuiaqatigiit kalaallit sinnerlugit niaqorutaasamik nunatta kulturini sanaajusumik nunatta naasui naasorparparujussuit kultumik sanaat, sanasua Nikolaj Arpin aapparalugu tunniukkatsigit. Dronningimut taanna 80-inik ukioqalernerani pilluaqqussutigeqqillugu inuttaanut apuukkusuppara qujallunga aamma qaaqqusaanut ilaasarsimagama taamatullu aamma nunatsinni namminerlu najugarisaanni naapittarsimaneranut qutsavigalugu ajunngitsumik peqqinnissaannik kissaallugu. Siullermik pilluaqqorusussavara ukiut 80 anguneranni inuiaqatigiinnut kalaallinut ataqqinnilluni aammalu assorujussuaq inuiaqatigiit siumukarnerani tulluusimaaruteqartarnera taanna nuannersorujussuusarpoq naapillugu, minnerunngitsumillu aamma inuiannut asanninnera tupinnartorujussuuvoq misigalugu aamma. Assut kia takorluuinnarlugu tupappunga. Soorunami pilluaqqorusussavara taavalu ima paasitikkusullugu nunatsinni aamma soorunami malunnartinneqassasoq neriuppunga. Inuuaja. Dronning Margrethe angusaa pillugit ukiut pilluaqqujumavara. Tanngassimaarlungalu taama qarasaritsigisumik dronningeqaratta. Tassami dronning naalagaaffeqatigiinni dronningiummat soorunami uanga aamma 80-iliinerani pilluaqquara. Dronning Margrethe kalaallit Margrethe taasagarput pilluarujussuarit. Aamma qularinngilara nunatsinni peqaavit, 40-oqativit, nalliuttorsiutigingaassagatit inuiallu tamatta. Qujanarsuarlu pereersunut tamanut. Gud bevare Grønland. Guutip Kalaallit Nunaat sianigiliuk. Gud bevare Danmark. Guutip Danmarki sianigiliuk.